En 1929, en 1929, t'aroua rinque de boutiqueu, t'aroua rinque de boutiqueu. I l'an da crisa ba pe Amérique, falion monton d'or po atsetâ trei brique. É banquié ouatâon foura pe fenétre, chin de an de ri é chin de chu de jo, chin de chu de jo é chin de an de ri. Mamu per chi érin ju Pari, mamu per chi érin ju Pari. Cleu que fajan o cupiri, cleu que fajan o cupiri. Ire pa couja di sentime, ma do sentimento mi intimo. Ire pa comandâ de pli bio poupon. Chin de an de ri é chin de chu de jo, chin de chu de jo é chin de an de ri. É cleu bio poupon no chin no, é cleu bio poupon no chin no. N'a jamé ju de mi bio, n'a jamé ju de mi bio. De pli de maton, de pli crâne mate, a pè comme de chaton é esto comme rate. É po chin rouja comme de reinâ, chin de chu de jo é chin de an de ri, chin de an de ri é chin de chu de jo. Chin fé que n'a comenchâ de parti bretché de comun, n'a bretché de comun pa po Tessin, falié que chèi ju limitrophe avoué un atre pays, po pa étre une enclave de la Suisse, hein. D'accord, ouais, ouais. N'a chin troa pe Grison, pe Tessin, ah oui, n'a bretché tamé partou. Po ne fourni, n'a troa que comune de Bourg-Saint-Pierre, limitrophe avoué Italie, peut-être chèmèn avoué France, je suis pas sûr. Chin fé que iron 80 électeurs. Non, i chin 120. Hein, n'a chin pa de problème. É premier é 80 électeurs, i chèmèn Monseigneur Adam de Sion, qui est au domicile au Grand Saint-Bernard, hein. Bon, chin fé que mi chin sé décédâ, é io, si io qui menâ tota a combine, hein. Po ne fourni, io troa un alpage, hein, una montagne, un alpage, ouais, ouais, qu'ire a vendre, hein, 300 000, ne chin 120, hein, mette chin 1000 francs, tchicon 1000 francs, n'a rouchin, n'a rouchin, tu vois ça. Ma quand ch'est venu un moment de faire, on comenchâ de troa que non, quand même troa, ah, voilà. Enfin, ch'est une idée du, ma io o fé una lettre a l'ONU, hein. O fé una lettre a l'ONU po demandâ un territoire, hein, po les anarchistes. I n'i a lettre de l'ONU. I publia a lettre de l'ONU de Crétin des Alpes, hein. I reponse. I reponse que l'ONU ne dispose d'aucun territoire, hein, elle ne peut pas vous en donner. Ouais. Chin fé que i m'a répondu, ah, pardon, oui, l'ONU a déjà baillé un territoire à Israël en 1948. On m'a répondu, Kurt Waldheim, hein, que me répond Kurt Waldheim. Personne. Tu sais que Kurt Waldheim, un SS, un ancien SS, hein, que me répond, ah oui, mais Israël est spécial parce qu'on est persécuté. Hein? I répond, ma non, oui, ne chin persécuté, parce que non, ne chin des objecteurs de conscience, et je ne refuse de faire le service militaire, ne va jamais en prison. M'a jamais plus répondu, voilà. C'est l'histoire du Crétin des Alpes, voilà. De mi plei jen que ne n'a pa, de mi plei jen que ne n'a pa. Fo pa i puire de no jen gaba, fo pa i puire de no jen gaba. Mi no vigne en vio, mi no vigne en crano, dré comme de chapin é du comme de tsagno. É matre de Ventenu y an tot en 20 an. Chin de chu de jo é chin d'ari de an. Chin de an d'ari é chin de chu de jo. Che qu'a qu'un bèton Ventenu, che qu'a qu'un bèton Ventenu. Attention, no chuten tchuichu, attention, no chuten tchuichu. Machon Ventenu, vendere misère, pa manca de puire, no tachin pa tsire. Fleu de Ventenu, che chutignon tchui. Chin de chu de jo é chin de an d'ari. Chin de an d'ari é chin de chu de jo. Awè tsa é Ventenu, awè tsa é Ventenu. É bachete tsamberu, é bachete tsamberu. Machi anque de an pa nia fita, é ti m'en plejin que n'achran co patita. Chin é Ventenu i mondo chareta. Chin de an d'ari é chin de chu de jo. Chin de chu de jo é chin de an d'ari. Chin de an de jo é chin de chu d'ari. Chin de jo de an é chin d'ari per chu. Chin de chu d'ari é chin de Ben voilà. Chin aré pouchu continuà de martchà, ma i chou fé que ch'é yon que fé que me, o baton de rayon du vélo, é i vélo l'a robatà. L'a robatà, voilà. Ma a pa robatà, franchement, ma idée é joué perdu, d'accord, parce que d'accord. É je di que fé, ma un coup, de coup de chin. É ni de, monsieur, avoué système, yo, par exemple, iran tot, ceux que venian travailler, par exemple, surtout à Genève, iran des objecteurs de conscience, par exemple, hein. Dès qu'un jour, un objecteur de conscience a dit ça, tu es des objecteurs de conscience, hein. Ça fait que t'as pas de travaux, ben, tu vas demander à Narcisse, je suis sûr que, é yo, chamenti, i directeur de la prison de Tsandelon, à Genève, que me téléphona. Dis donc, pra, n'é ici un objecteur de conscience. Che trouve de travaux en vert, i pou sorti o dzor, faudrait que t'en achètes un, pour dormir à Genève. Oui, oui, de travaux pour lui. Oh, y a pas de problème. Tot, voilà. Me chi fé avoué che système de jamais, tant qu'a via. Donc, y a 3 ans de ri, yon de l'uri, é ti me trova achi, donc, hein. Là, me chi fé de jamais formidable, grâce à ça. Ma de côté chin, ajoute, n'é jou de ça le problème. Mais franchement, de ça le problème. Par exemple, un dzor, yon a di vendjeuse, di vendjeuse, la que mé compétente de tota la cobla que n'ori, una Jacqueline, ira un espagnol, ira un suisse, ira un mariage espagnol, ma ira un suisse, tu les deux. Travaillon é dou inchema, yé comme vendjeuse, é yé s'occupait du service après-vente, hein. Ça fait que, ça, si me trova é di, écoute, ne pouvons pas continuer adinche parce que y a yon que, en place de prendre, charité que 100 francs a coup, i prend 500 francs. Ma prend gla 500 francs pe dzor. Ne pouvons pas continuer adinche parce que nous, de coup, a la fin de la semaine, y a pas plus de centimes in quiche pour payer les gens. Ça fait que, bordel, yo, après que me chi aperçu de rien, parce que yo surveillé pas. Jamais surveillé nous, hein. Ça fait que, o t'appelle un dzor, o te fa venir dans le bureau, i di, ti veri chin que me dèje. Chin que m'ont dit, quelqu'un m'a dit que tu prends 500 francs en place de prendre, normalement, je prends 100 francs pe dzor, quelque chose adinche, hein. A di, oui, oui, a di, oui, oui, é vrai. Oui, é vrai. Ma comme t'expliques ça? A di, écoute, I décida de fére lo tour du mondo en bató. É i bató a me cote 40 000 francs. Cha fé que prenjo le centime a ouia. No poume comprendre. Voilà. Cha fé que i di, d'accord, i di, bon, d'accord, ben, tu vas bricha atrapà parce que chi djou pa, mais voilà. Avoué ion, cha a provocà la dénonciation. Après, io chi gnu, du coup, chi gnu flic. Après, chi gnu dzudzo, hein. O ti espidia via, o ti dzudzo, o ti espidia via, voilà. Cha fé que i bella théorie è morta chez Zori, voilà. Ouais, ouais, ouais. Après, n'é ju d'atre, n'é ju d'atre, n'é ju, non, non, je fais de grosses expériences. Ouais. Je fais de monstres bonnes, formidables expériences, ma d'un atre bé, é théorie a me è morte, voilà. Ouais, ouais, ouais. Voilà. Ouais, ouais. Ma, non, a durà 9 ans, quand même. A durà 9 ans. Pour ne fournir, i vendu cha, i a ju ion di fabricants que me livrae a mot, a troà que l'è una bona affaire, cha fé que a atsetà, m'a atsetà, ratsetà combine, ma, quand n'é signà o contrat, io sé zo que lui, i tae a Bienne, i è un grand fabricant, hein. I è un fabricant de mot, i è dou ou tré fabriques de montres, i è una fabrique de pierres d'horlogerie, de rubis, après, je sais pas, mais d'aquì encore. É un député libéral a Berne, quelque chose a Linge, voilà. É io, sé zo que chi partì di Zenève por signà o contrat avoué lui, pendant 8 ans, ma Narcisse, che tu torne en darì di Bienne, chen é fé signe des effets de change, hein, de traite, a chichi ti un cretin. Ah ben, chi tornà en darì cretin. Parce que chichi a payà pendant un an de temps, a payà. À peu près tout d'un coup, après, a arrêtà de payé, hein. I dèi me payé, tu es mei tant, tant, tant per mei, hein, pour me rembourser. É a troà que inventaire non pas juste, hein, un an après. M'a fé fére un procès qu'a durà 4 ans. É pour ne fournir, iro ti minchou que n'a fé un compromis, é io me chi sortì avoué 40 000 en place de 120, pour chaque fois, voilà. É reste a pachà chez un avocat. Ouais, ouais, voilà. Ouais, ouais. Non, de chet an-lì, me son sobrà, franchement, de j'ami formidables, hein. Ma é quand même à cause de grosses expériences qu'o décidà d'arrêtà. L'è dro comme en patoué de Nende vo dere ni, po dire, non, n'en tré mode de dire je. Tu po dire dei, tu po dire lei, ou tu po dire i. Tu vi, tu po dire i fan, po dire j'ai faim. Ma crijo que l'è chen o pronom dean, tu vi. Ma vo vo dere avoué un n, tu di ni fan, hein? Ah non, pa ni, non, pa ni, non, comment dire, un ni, quand t'as dit ni ren que dou. Alors c'est en, en, dei de chen, d'accord. Oui, je n'en ai. Un dei, un dei. Un ni, ouais, un ni, voilà, d'accord. Ah, tu dis ni, ni. Ah, tu vi, eh ben, l'è bien. Santé. Santé, tout est bon. Santé, le patois du Chavièje. Oui, de azo, fo demandà cosa, bon, tu po, io comprenjo, ma tsouja, che l'è ei, ei ren que dou, ou bien un dei, ma ren que dou. Un ni, un ni, ren que, j'en ai, c'est ça. Ouais, ren que ça. Mais tu vois, Chen l'è una tsanson a te. Non, oui, la tsanson di Nende. Ah, oui. Dei troà, adon, ch'é ita un azo pe Nende, poué l'a ion chen su una foille. Oui, oui. Alors ça, mais ti tsanson a me, ma la mélodie è pa de me, hein. Ah, d'accord, ouais, ouais. La mélodie è pa de me. I metu de parole su una mélodie qui existe. Oui, oui. Oui, oui. Comme l'è dza? Nozatro bon Nendei, n'en tui una dzenta Nendeta, no chen gran comme de rei, de jevirtimen craneta, no chen rei po tsantà, Éré po chou blan, éré po danchié, éré po routchié. Nojautro bon Nendé, n'en tchoué na dzente Nendette, no chin gran comme de ré, de j'virtimin cranette. No chin ré po tsantan, éré po chou blan, éré po danchié, éré po routchié, é comme de vache Nende, tsantan é cana de fré, é tsamo de Nendate, é dian comme de jon, di bignon é bejon, di Genève chaclance, di la France de prince, de picapé, chon éré. N'en é mi béchou n'ayeu, n'en é mi dzente montagne, diamé n'en tranchi vieu, n'en de tsate en Espagne. No chin ré po tsantan, éré po chou blan, éré po danchié, éré po routchié, é comme de vache Nende, tsantan é cana de fré, é tsamo de Nendate, é dian comme de jon, di bignon é bejon, di Genève chaclance, di la France de prince, de picapé, chon éré. N'en pa pu la di jeudi, du barné da feussela, di jen saplé du marté, é no ouidan barela. No chin ré po tsantan, éré po chou blan, éré po danchié, éré po routchié, é comme de vache Nende, tsantan é cana de fré, é tsamo de Nendate, é dian comme de jon, di bignon é bejon, di Genève chaclance, di la France de prince, de picapé, chon éré. Chle da pronto tchao gro lo, can vin d'ouiwe di Gole, ma é fieu da mi gro, chon plene de renole. No chin ré po tsantan, éré po chou blan, éré po danchié, éré po routchié, é comme de vache Nende, tsantan é cana de fré, é tsamo de Nendate, é dian comme de jon, di bignon é bejon, di Genève chaclance, di la France de prince, de picapé, chon éré. Chez zo que j'Américain chon aroa na chaouna, y é dja dou Nendé en trin de distila é prume. No chin ré po tsantan, éré po chou blan, éré po danchié, éré po routchié, é comme de vache Nende, tsantan é cana de fré, é tsamo de Nendate, é dian comme de jon, di bignon é bejon, di Genève chaclance, di la France de prince, de picapé, chon éré. Élie Gaspoz, cette chanson à la gloire des Nendârds, tu sais par qui elle a été écrite ? Par Narcisse Praz. C'est qui Narcisse Praz ? Un écrivain. Un Nendârd ? Ouais. Parce qu'il n'y a qu'un Nendârd qui peut écrire un chant à la louange des Nendârds. Ouais. Parce que toi, tu es un Nendârd. Ouais. Tout plein. Presque. Alors, ce premier couplet, en patois. Nojautro bon Nendé, n'en tchoué na dzente Nendette, no chin gran comme de ré, di j'virtimin cranette. No chin ré po tsantan, éré po chou blan, éré po danchié, éré po routchié. Ça, c'était Antoinette Crettenand qui disait le refrain, qui veut dire en français : Nous sommes rois pour chanter, et rois pour siffler, et rois pour youtser, et rois pour danser. C'est vrai ça, Élie Gaspoz ? Normalement, ouais. T'es trop jeune. Alors, ce premier couplet, tu veux me le traduire en français ? Nous autres bons Nendârds. Nous sommes grands comme des rois. Nous avons tous une belle nindette. On est grands comme des rois de les voir tellement jolis. Le deuxième couplet en patois ? N'aè mi bé chounayeu, n'aè mi dzinte montagne, diamé n'aè tranchivieu, n'in de tsaté en Espagne. En français ? Nous avons les plus belles vaches, on a les plus belles montagnes, de la Maine au Tracivier, on a des châteaux en Espagne. Et alors, on a un troisième couplet en patois ? N'in pa pura di jeûti, du barné é da feusselle, di j'ensople é dou marté, é no ouidin barelle. Ce qui en français devrait dire : On n'a pas peur des outils, de la foule et de la faucille, de l'enclume et du marteau, et on vide la barille. Et on vide ? La barille. C'est-à-dire ? Le tonneau. Ah bon ? Alors, on n'emploie plus l'enclume et le marteau, je crois que, hein, c'est presque fini. Mais alors, le baril, on sait encore ce que c'est. Enfin, toi, peut-être pas, parce que tu es un petit grand bonhomme, mais les Nindar, ils sont comme ça. Ouais. On est comme on est. Il y a encore un couplet en patois. Chle da pran to tcheu gro lo, can vindu ive di gol, ma é fio da mi gro chon pleine de renol. C'est-à-dire ? Ceux d'aprou, ils ont gagné au gros lot en vendant le lot des gouilles. Mais les bouteilles de la Migros sont pleines de grenouilles. Il y a encore un couplet ? Che dzo que j'Américains chon arroué en Achaoun, y è dja dou Nindé en train de distiller les proumes. Alors, maintenant, pas en américain, mais en français. Le jour que les Américains sont arrivés sur la Lune, il y avait déjà deux Nindar en train de distiller les prunes. C'était le dernier couplet ? Ouais. Oui, alors on va reprendre le refrain par Antoinette Crettenand. No chin ré po tsantà, é ré po choublà, é ré po danchieu, é ré po outchieu. É corbé de Bacheninde tsanton avoué cana de fé é tsamô de Nindate. Di apre a Mouchleujan, di brignan en Boujan, di chlib en Chatlintse, di asson a Fon des Princes, é Nindé picapé chon éré. Alors là, ça nécessite une traduction, tout ça. Nous sommes rois pour chanter et rois pour siffler, et rois pour hucher et rois pour danser. Les corbeaux de Basse-Ninde chantent avec les canards de fée et les chamois d'Haute-Ninde. De Aproz à Cleusan, de Brignan à Beuzan et de Clébes à Sarclens, du fond au sommet de la Prince, les Nindar pique-pois sont les rois. C'est le sobriquet, les pique-bois ? Oui, oui, c'est les gens de fée qu'on les appelle un peu comme ça. En somme, il y a tout le royaume de Ninde qui est résumé dans le... Oui, il y a tous les villages qui sont représentés ici dans cette chanson, hein. Que j'ai dit royaume parce qu'ils sont des rois pour danser et chanter. Ah, et pour tout. Nous sommes d'accord. Écoute, é por mé, che problème lé, che passe adinche. Di âge de 17 ans, d'i comenché de lire, hein, lire. Alors, me chi troa en Suisse allemande, me chi troa a Langenthal, é me merda un peu, che vea, dj'avó o problème du dialecte. Oberargauerdeutsch, hein, que daragnon on va parler. Ça fait que i troa, por un fourni, chi jou a bibliothèque. A bibliothèque, là, chi jou to chourpé, to étonnant que i troa to Émile Zola. To. I lou to Émile Zola. É cha m'a tsandjà a via. Voilà. Germinal, voilà. É, ma to, tous les, oui, alors, c'est ça, les villes, Rome, Paris, et cetera, Lourdes, hein, tout ça. I lou to Zola. M'a tsandjà a via. É adon, di adon, é pa que che jou una revolte. I è pa chin. I è plutôt, peut-être po na djejin adon, chamente mé que djejin, ouais, po djejin, 10, 15 ans, me chi, comment dire ? I è pa révolte. I è pa, oui, i è pa de, plutôt, c'était, oh, je sais pas comment expliquer. Un agnosticisme. Ah, voilà. D'accord. Hein ? Ouais, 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 ouais. Voilà. Non pourrin chayi, c'était, voilà, c'était un peu de la résignation, comme ça, hein. Ah, d'accord. C'était plutôt ça, c'est comme ça, ouais, c'est comme ça, hein. Dégotà de fou qui écrit. É po un fourni, tout cha, che chin que m'a franchement tsandjà a via. O fé un, o marca un libre, o marca un libre. C'était ça. O marca chi libre chi. Ah, d'accord. Chi libre chi, a jou un pri de la Guilde du cinéma. Deuxième prix du concours des nouvelles et scénarios de la Guilde du cinéma, 1952, ouais. C'est ça. Ouais. Chin fé que, comme quand i jou chi pri, io i mouja que ro écriva. Voilà. Je le maudis, ce prix. Parce qu'après, i continua de m'arcoudà parce que ro choué que non écriva. Hein, voilà. I t'a balà troa de fiertà o, ouais. Ah, surtout qu'a ità orgueil. O jou un pri, aprì, a jou una société de cinéma, la Gamma Film, que m'a stà é dré d'auteur po fére un film. Hein. É po ne fournì film, ch'é jamé fé, parce que Gamma Film a pa fé faillite, ma a fé una expérience terrible avó un film que era Lola Montès de Max Ophuls avec Peter Ustinov, et puis quinta actrice. A cotà 16 millions en place de 4 millions. Ah, d'accord. M'a engadjà comme scénariste, comme co-scénariste. É tot a cou, el Gamma Film a expédià tot, a foutu a porta tot le monde, quoi. Ah, d'accord, ouais, ouais, ouais. Adon, ch'é dzorì, i compré que fallait plus jamais dépendre de qualqu'un pour des questions de centimes. Ouais, ouais, voilà. Ouais, ouais. Chin fé que me chi lanchà déré j'afére. Voilà. É dinche. Eh ben, on doit être fier, ouais, dzenta fier, d'itre cha fianché que di cha doué choudà de Bonaparte. Mouche quand on rin, vous serez dzengrin, mi homme, mi corazu, é z'ouvre lente, a tita vasse, é je tiens le dré, pon la brique de boule. Vous appris cha, la lumière en tourne la face, comme je suis choué de terlis qui suis dans la tita lou. Vous appris cha, de place de poté, comme de madin. Ma u-tu chlou, Robert, que tu boques de piton a me tsans? Carré que te demande tcho avi, espèce d'un radja da guerre, de tabeu di cruicou, d'un charpenat du fuji. Allez, vi, vi de par chi, n'in pa manque de te é de tcho j'idée par chi. Va te fére a tchoa po a gloué du tcho grand Bonaparte de merde. Allez, fou! Bravo, Madeleine, t'as fé chin que crapi d'invé de firmi, ma n'i pa jou o coradze. Chla que t'a metcha fou é que fé totin chin que j'atre j'on pa fére. Totin Madeleine. É di qu'un cou é fé i miou bouti cu, ou ben en ergogne, ou ben me repinto. Contenta de me, jamé. En fait, ch't'oun fran, ah oui, tiens, moi, il y a. Ch'é pa sta lou, ch'é pa sta lou, oui, vraiment, le Garou-Gori. Non, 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 pas. Alors, je vais te le donner. Ah. Parce que il me reste. Non, t'inquiète. Voilà. Garou-Gori. Voilà. Ce qu'on, ouais. Ma é pa la fuite. Ça s'explique. Ah, d'accord, d'accord. Ouais, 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 ouais. C'est vrai, il y a de la fuite. Ouais. Ma quand je suis tornà parti en France, quand je suis parti en France, hein, 91, 92, alors, attends voir, qu'est-ce que j'ai, 1929, 65 ans, ça fait 94, oui. 94. Impossible de vivre en Suisse, mais tot 1311 francs d'AVS. Hein? Ouais, ouais. Alors, évidemment, avoué a via que n'o jou déan, pa quotidien, jamé pouchou quotidien. Ouais, ouais. Parce que chez eux qui lançaient au journal La Pilule, n'ont pas d'argent, n'ont pas, et ils perdent des centimes tout le temps. Hein, ça fait que j'ai jamé pouchou quotidien. Me suis trouvé 1311 francs d'Avès. Comme tu vivre en Suisse, avouì 1300 francs d'Avès. Impossible, ouais. Chin fé que me chi adonà que en France, on a vécu 5 ans à Paris, 5 ou 6 ans qu'on a vécu à Paris. À Paris, on cotisait à la sécurité sociale. Chin fé que i vendu a maison que no avon bezoin, danta maison que no avon de prendre, de côté au moins Philippe Cartobla. É chi partì en France avouì chin. É i a stà una vielle ferme po 110 000 francs suisses. I a stà una ferme, una vielle ferme énorme. Avouì 10 000 mètres de terrain de torto. 10 000 mètres de terrain, mais pas n'importe quoi, de terrain, de platanes, i a tot dedeun, des pins, des platanes, superbe place. Io i fé chin avouì idée de retapà, de revendre, parce que po pas, mi, chin fé que mi que m'arrangé de tot, é que iri quich mardi. Avouì quich mardi de parchì, pas possible. Me mindjé dja, hein. Impossible de vivre en Suisse. En France, quand chi arrevà a Paris, i condichon ire que fallait un revenu é una quich mardi. Chin fé que iri obligé de prendre una quich mardi, me coté trop tché, me coté glà 300 francs per mé. Po ne fini, me chi adonà que, quand iro a Paris, on cotisait à la sécurité sociale. Oh, pas cotisà tot tin, trichà, su 5 ans, trichà, ma au minimum 3 ans, quoi. Chin fé que chi trovà la sécurité sociale é i demandà che pouchu tornà entrà a la sécurité sociale. Una setmana aprì, j'ai un téléphone de Bordeaux, un type que me dit : voué mé que 70 ans, voué cotisà mé que 3 trimestres a la sécurité sociale, io vo fajo una retraite franchise. I s'encrapa de rire, i di : non, mais alors, avouì chin que cotisé, retraite, 10 francs per an. A di : non, non, faut pas rire, ne riez pas, monsieur. Ne riez pas, monsieur. Parce que io, avouì sécurité sociale, avouì a retraite que voué, io vo fajo a sécurité sociale gratuite. Trouve en Suisse un fonctionnaire que te di fé chin. Chin, te trouve qu'en France. Ouais, ouais. Chin fé que i jou a sécurité sociale gratuite, po i vécu, i torna vivre 9 ans, mari. I t'a 3 ans per la ferme, i retapa, i revendu, é aprì i trouve un notaire, é i di : mais l'État français, ouais, voué me prendre le centime su bénéfice que fajo en revendant. A di : mais non, monsieur, c'est votre résidence principale, l'État ne vous prendra rien du tout. Ouais, ouais. Voilà. Comme on dit, é pa arrevà dré j'orelle d'un cho.